أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Miko otiki na kuma miko fe donde. Miko in kan mai ko sebe ne kan mai dinga. Ara miko in régler don. Ça va? Ara ba fini mai don. Jiren. Ala mam da blo ko e ke da ko ina. Ko da ko ina ko. Nati akaya meteme na miko in kon kan mai ko sebe. A micro kan mai ko sebe. Na ko sera ka doni para volume kan. Akadri. Aire. Mo ka shika na magala mo mi tanya do. Ah, awole kana awole. Mi tanya do ame continue ti. قال الله تعالى كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة
فمن زهزه عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون القائل صلى الله عليه وآله وسلم قفى بالموت غائبة الحمد لله نبال محمد على فو أمبا تنو أمبا بركدا مسامي نافولي تبا ka ala fo kunu salo ala ne sigi ni duin kono ne sigile fle chego ba min ka kene ka le de do o kenye kam blasa nga bi sigile fle ni ka ko bana bibi wajulu bana wa zakir fa inna zikra tanfa'u al-mu'minin ala ko sangolo tigi ni dugukolo tigi na kuma na kuma bana kuma ta ko fe kuma ta ne kay no hakli jigi sa d'accord avec ce ni dinna ba regana ta di ay no hakli jigi ni dimania fitini bi diskuna ni hakili jigna dara ni hakili be ma Allahu akbar ni kena yi hakili jigi bana na komi kabi Mustafa chira kisini nema bayi doni de baje samba flala kuma kele mi meka fo ni dimania bi la ni be sa alanye kuma mi fo kunu ani kuma mi fo rabbi kuma imbe barake duskuna ni kechoko kelenye ode ato masabako kanga nyo hakli jigi ko hakli jigi kay mumini duskuma kan yifile ndo amesra ila no kunte wajulu kunte bi wajulu bana mami kume wajulu ke auku abake misiriba ukono abi ma million dawa kutuba nyefe osrila katida kaburu kono kuma tenene au ma wajulu bana nga kuma nye kuma kele ndoni ala te kuma shu fede ayi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala nyene mani saya nyake la jarabiye ka jom la je ala kante shu matukunde shu tabana chakoroba karata yo la mena kabi meleke yikunda ni chakoroba inka tanga tayo ba ya be ka ba kaluna nikletan o te klenani e koi chakoroba dara dayo labana abe barzaki dalila ay bara min kesa bo de bolo chakoroba ko te tukuni ala be kapuma on ne fait ça non amunu me nyena maya la sani nyena maya nyake la jabiye ka harama deun laje musomsenu jonde be na tubisa ka bosu to abaliala jonde be na hasidia dabla duba ukono jonde be na bensen konia dabla jonde be na makofo dabla jonde be na munafiki dabla jonde be na duda tikendala dabla jonde be na suno dabla seli RCL ko yesuno jakmai jonde be na dabla alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ala te kuma che ba infetu ale tabana ale de be ala bunya dombi kateme on beka sea abikedi ala kirina la joni ni samba kelinke du kulinka
ibiti mongo makaburu kono donkele ni kera dum so ba nganai donkele abe ban ala ko de ko konye danfe da dugu ko ka ka bebe sa nene ambe ala fu ala emi sa ke wajibi onka ka wajibi ya ki rekele ndo ne beto ka se ko sangolo tigini dugu ko tigi ki kele ne beto emi ya wajibi ya meleke bauka ka wajibi ya jineuka ka wajibi ya haramadiunka amene na danfe na fenfe dugu ko kan ko ni be de bina ka e ala fe ko ni be ka ko be ba ala ambi barka danika ko ni mi ke do ko de kan ibe gelemane ke ibe kunamane ke ibe farmande ke mama sai madini ka jugumanke wate jugumanke anjena ni ala ka kiti anjena ni chakwa ba nyuma ikalla tige la ala anana ndu sukun la ko saya abi adama de toro ngante fuifo foka finyana ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ala kan be taiwa an ba do an be segito be ala makele kele ibefu ikanema beka ashkuru allah ala ni'mati alquran wa ashkuruhu ala ni'mati alislam وأشكره على نعمة الإنسانية وأشكره على نعمة الإيمانية وأشكره على نعمة الأمة المحمدية صلى الله عليه وآله وسلم نبى الإسلام ونما بنا هو أنتيا نما إسلاميا نما هذا مديا نما ala kira chine amma o nema kisini nema bama slamo ni ala ni nema di ma do to ma tuye to ka jute ala la wadaluti bolo jiana kuma te la hama o ko dalu bana o ko kanga barake ala o ko kuna kelen jigina kabu kono kante se ka fo ala ko ala ne kunta do fo da te maliyam so bolo fo da te malien che bolo tu ala yo dalu jo an kan ko ba halna dana mali wajulu million kele makide kono dalu be mo bolo tu radio ba fo Facebook ba fo YouTube ba fo WhatsApp ba fo radio be ka fo foni yera ko bi kibe shetane radio la me noto na mandi yera ni ebi nikita la me ita la me ala ko be fambe wajulu mi be malla bi ate magan ay téléphone number vibration la de akana soni wajulu mi be yambi ate madina dalubana wa dalu johanbeka atoy si sanga barake masay be barkada la beka kofe mbetanga ni masaba fe ni kera barka mai ni cheko ba nyuma intali ni kele sanuman do wi akachala ni do ke ni kele nu ka bejabi ama wele kana balani ko la ya ama na jeme ko la ya ama na nafolo ko la ya la anana ala njeda koso ya wa fefe bien 600 na ku flate ye jona ay ni kibi na waji do ko ni na ku flate gila sa ibi na ni duskun kelen do ni me na ala kala me ayi jami ja ala ambe tan ni ke ka hina kelen na masami be duskun do masami be jondo ka tema yere kan innahu alimul bi dhati sudur ko dusukun kono ko kale klala kaba ala emi man dusukun do ambi deli ikahinana ikambo iblisa bolo ikahinana ikambo shetane bolo ikahinana ikambo ani dunwa bolo iblisa te tukude beka baraka islam muso mali muso ba ni dunwa bolo ni dona duba kono mali muso ba ni dunwa bolo ni kare kono na ulaje
Silamɛ muso b'u ni dun bolo ni ye sinamusomaw lajɛ olu ta ka jugu n'a bɛɛ kan sinamusomaw kɛrɛfɛ tɛ olu kɔni tɛ da tɛ dugu ta babu la o kɛra ko wɛrɛ ye ni ko luwansew olu de tun bɛ hinɛ fɔlɔ e ta tɛ so ye ne ta tɛ so ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ du kelen kɔnɔ ni ala ye sidi ni saya m'an labɔ ni min y'i ta sɔrɔ o bɛ bɔ olu ka fadenya ka jugu sinamaw ta ye bi ne t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min an bɛ taa an jani fa kelen ba kelen o kuma tɛ balimaya kuma tɛ tuguni ni da mɔgɔ la san 40 a b'i janfan k'i bila kɔlɔn kɔnɔ ni ala ka hinɛ tɛ i bɛ t'i di kaburu kɔnɔ k'i to a janfan kɔnɔ silamɛw an b'an ni ɲɔgɔn bolo sa ne ko ten n ko lahara jɔ don a da bɛ ja ibilisa la ka tɛmɛ anw kan a da bɛ ja o la dɛ k'i jugu dɔn k'i jugu déclarer i yɛrɛ b'a dɔn ka tila tuguni ka da yɛlɛ ye ko n'an ka jɛ ka baara kɛ maliyɛnmuso ta kɛra ten n'i ye san 10 kɛ datigɛndala la i ma ibilisa wele k'i a ka na aw ka baara kɛ ni silamɛmuso dɛsɛra ka taafe bolo la muso furulen de bɛ jɛnɛya la musokɔrɔba ɲumanw bɛ yan u ka yafa ma n bolo 2 bɛ n kɔ kuma tɛ taa tiɲɛ kɔ n'a ye ɲɔgɔn musalaka a tɛ laban wallahi nafa tɛ musalaka la nafa tɛ nkalon na nafa tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ na o kuma tɛmɛna o tun ye kunu o tɛ bi ye diɲɛ ɲɛ yɛlɛ la n'a ye ɲɔgɔn nɛgɛ an bɛ kasi diɲɛ na kasi in tɔ an bɛ taa kun cɛ kaburu kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ ɲɛji bɛ ci ka ɲɛji ci ka ɲɛji ci i ɲɛ la k'a ban ka ɲɛkisɛ bɔ k'a da ka joli ni nɛn bɔ ɲɛ la k'a da lahara n'i sera ye ka ban a tɛ dilan yafa ma ala o kuma t'a la a ye to an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maliyɛnmuso b'a ni dun bolo e ma kansinaw ye duba la n tora fadenya de la ka to juguya in na ka to ɲɔgɔn dabali la ka to ɲɔgɔn taciyɛ na bɛɛ b'i ni dun bolo fo mɛlɛkɛl mawuti nana ka na kelen ta ka kelen sigilen to tuma dɔ a donna yɛrɛ ka 2 bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ an y'o kɛ Bamakɔ yan muso 2 ka bɛɛ ni ta ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada kelen k'a sɔrɔ u bɛ datigɛndala la san 10 ni kɔ mɔgɔ tɛ min ma kuma a ye don kaburudenw na sisan olu dalen bɛ yen n'i ko an ni sɔgɔma an n'u la kuma banna olu ti ɲɔgɔn laminɛ tuguni olu dɛsɛra ka ku sow kɔnɔ u dɛsɛra ka dumuni kɛ dumuni tasa kelen kɔnɔ nka bi u kunkolo sɛmɛlen don ɲɔgɔn na kaburudon kelen kɔnɔ si tɛ si fotugu foli banna kansinaya banna sinaya banna du fadenya banna balimamaw bɛ fadenya la maa wɛrɛ t'u cɛ dɛ n tɛ bɔ jɛmɛ kɔrɔ ka taa n kɔnɔ fɔ kɔfɛ koyi an musow don i ma sinji si tigɛlen ko muso sen t'a la a ka ca la cɛw ka sinji a ka di ka suruma muso furu i bɛ badema dɔw ye du kɔnɔ o ka di kojugu nka depuis musow bɛ furuli daminɛ ka don a ye den ninnu lada de ni denbatigi min den tɛ sɔn an ka taa kɔfɛ n bɛ to k'a fɔ wajibi yɔrɔ ni den tɛ sɔn dɔrɔn taa n'a ye kɔfɛ ne ba sabali n'a tɛ sɔn a ye taa nɛgɛ kɔfɛ hadamaden bɛ to a ni dungɔ de bolo f'i bɛ taa bali kojugu la n'o ye kaburu ye an ka ala deli de silamɛmuso diɲɛ kɛra kabako ye diɲɛ kɛra kamanagan ye diɲɛ kɛra jɔrɔ ye diɲɛ kɛra hami ye tellement adamadenw dusukun tiɲɛna ala an b'i deli ka hinɛ an na i k'an bɔ an ni dungɔw bolo kan sinsin Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikalen hakimu masa ni kodɔn masa ni jabaru masa masa min bɛ se kana gɛlɛnw na masa min bɛ se diɲɛ masakɛw la masa min bɛ se du fadenyakɛlaba la i jamanen don a ma bila i ni mɛlɛkɛ cɛ dɛ i b'a kɛ maaw de la yan fo se b'i ye n'a bilala i ni mɛlɛkɛ mawuti cɛ don o don i bɛna dɔn ja ko se tɛ jɔn ye ja dakun ye kelen ala de bɛ se an bɛɛ la e nin ye tan ye sa muso min ko n tɛ hinɛ n t'a to mɔgɔ ta la n ɲɔgɔn jamanen kɔrɔ tɛ du kɔnɔ ja ala bɛ si la
maute senga ala te dese furu ke mi ko de muso ni te lafiya mbulo ni ye kelen takaba mbo ke titre foncé ka to ke photocopie ku bla jam masai mbesila amena janyana ko bena segi alama Ar-Rahman Ar-Rahim je hine fitini hine banta barkate hine na furi jomi sana alanya dunia ningo do mamu numbela me obado kome minfo nine ko shie sabante kuma do reka dunia e babulo ne babulo funi ala hina na jomi Hey dunia, tu vas beaucoup la vie. Allah. Haramadu ni fani na bide keren ni ala slame ni fani na. Au mai mi mama donga bo jugumana tu baba kundo je kanu. Ama edu kono muso desera ka mori baradabla je kanu. Ama ye je kono muso desera ka sutuata wallahi je kanu. Santa datigenda la konta dabla akana nyini de je kanu be dusukuna na be dusukuna ite alai ni je kanu be dusukuna ibi shike la ilaha illallah na kadia bakele wudi kle kono ni je kanu be dusukuna ite alai je kanu musofule kakari kata hotel la ka haketu kata ka cafe bolo labla wali chewye je kanu musofule ni fubali dem seni fitini sele santani shegima tumami abadona akadi ale tumami akasayira la na fukete obe palon na chensenu ko je kanu wabal hayatu dunya إلا متاع الغرور وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن دار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون الدنيا ملعون وملعون ما فيها إلا ذكر الله نبو نتنا نيجي ماتا أوما لا ne sogalendo alala alami sangolo gulo ne sogalendo alala alami dukulo fense ne magoti mugonye dala ka kuma ayi kuma kagele nga alaka chie bi idnillahi ta'ala ba fofo katanda kaburu kono domi nyoni ni masaba fe slamem so nyangu shu teni na biko jiambe jiengo la babulo ni babulo kuma tala slamem so kafi wa entendre dulu tala ulo ayira ala la vie ala on be jien de finance do ma meta tasuma la kuma to lawo nda slamem de ko ala tanko ko la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wallahi be dadi la ma se duskuma لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم aben nende kate duskuna nabe duskuna anga du teketa nabe duskuna anga bakun teketa ambe mina andake nga nende do ambe de daka dinga duskuma se kasoro munya sama jie kamu mena jie développer doni nte do babu inko na abada ne bade muso ni ma jie do ni ne ma jie do jie to ko fu Nima dombe na fia toko dansan fen chiene fen banta ala ijiemi da mi koflala ako ko suso kama ko valer bula ala bulu kateme jiena kono fen e ala muna on be jieni ni sa yadi nga tanye fe be kuma na fo ko jie
ama fokite do mobile man kono de la ama fite fini nyumando ama fite dumini dumandu ama fite daso nyuman kono ama fokiti ni sondia ngasna memso ito nyela ikimiri kabule kamiri la hala neba onyininga kanyira kunyininga ne ko jimu ne bilaba amu ninche wabanyi dabi ni manga be waju ya ni sa don kanka harama de waju modin tiki buam so chaman tiki ni ma no aso ali mo ko kuma ni balika te da kaburu ko na be boda infe ya jeng asam tiki ati laba awar tiki ate afini tiki ate laba aden chaman tiki ate laba agobine baya laba o etumun kasoe anna fulo tigi lamaya alaba ye bolo kolo ya chenya bainde o laba ye chejugu ya ni dora ni chejugu ya ni sarado mi katida mwakula ni dugujara ni ta muso cheman dalen so wallahi tumado ni yere ka mu don jonente ibe nyini ngalike ko kuma ne be Fatmata Jami nyina be mi uba fie ko ni yere de do adola ni muso chenywan bai da pusera kata to na nyeda yele manaka akira façon were identity ate abam so ate laba ne de nen kadi be se ka kuma chefe shufe kani walide on kun kare nyona ka walide on lige wala ki yere ke barai wallahi ate laba damala asamu tigi ate ni be kati kona ni million bidru do ni sa do mi korbiar benita ma delika ye dugukolo ka folo ko mo do sara kay mobili do 100 million bidru ku ya shuka kono katane ka budo na aw ya yemi ne ma ye ne ma me peut-être na be ne ta do ni mobili 100 million keme ou be mobili jo dala kana ni korbiar de fantam be do akono fato be do akono la to be do akono lanoma ube do akono jigin tigini jigita be do akono wa ire milliardaire de be da akono ka so ki dendema fantam be da chugo mi de famo be da chugo mi de ministre be da chugo mi na folotigi bayin be da chugo mi dum so bangana be da chugo mi de be de be tadati ni hakli jigi kabako badola nye ziara do ke ponji mo ko kono Nindo nye masasi ga alama domo do alabi yere ya jona ndona chou de parti kumbe folo chou me parti mina nserango gardien mango nana visite la ni mo do me lo fait tout bidondo ni akomina mame ama mo bancha Ngombe feta nyega waju kanunu waju ako malmatu kibe feki yega waju mo awangani munu benko akwa itukuko ntukurako ay morku daile andona yomi ako malmatu kombe waju komi yiri na folo morku kono ya bini waju bana ako milliardaire de Daniel Flay ako mi ntukule ndo ale la photo de Akoni chemi Daniel Flay mobile beni mbolo Bamako date se ka lakali do beni mbolo ni dona kono be nyini ko akwa Daniel Flay ko fato de tukule mfla chou dadale arana kata akinyebe ni chama dale na nye miskino dale akonga adi milliardaire uma donka bonyo ani fanta uma donka bonyo kona bi hey ai to angang toto jimbe ba Ako malmatu anga tanye fe wajulu ko tobi antara nyefe netara enyo ani nenyo musom senu mbula munu ko la doni obulu la e ala wajulu banasa mali andu skunde jaraka te faraka noto ha dokera wajulu la ya
parce que ne nyete se atola die dugu kole nka mi make Bamako ya ne nyeta ala tugu nga halisa ubeka do faranga kana gele ya nanga fadinya nanga hasidia nanga du juguya ne ko ni dabali de bana malien du labi amane kan shishile ne clé sabare me kuma na du ni nyonche nte se ka problem ele la kalinda hereti do ala wa kunte fo yeje kanuni hasidia kunte kela ula clé sababi kunu ni kuna sini ni maniani ledu te ne kunte se kana wajuni nkebi mimbe ni na binyere de balo hey amena anye to ame mwoto ai to anganye angajie kanu bo duskuna antara kataso musumsenu ndambe frigo kono ni frigo nunu ndatugule manga be frigo nunu kono adoro te haklila anga na nyere nege ngambe tatodo abangono kulu mindale me kulu dorolwa ka nyere tatodo onyine na kulu me jie nkono ya uluk me yela mayele maula uluk me activity ula uluk me fula uluk me snaula uluk me kansnaula neko uluk tabana tugumi on tatiban mi yere ile banaba don frigo kono na glace mi ba kono frigo me ka glace fiero nga frigo kono na ibe boya beratani kare kunche ibi se ka frigo mangame ni frigo indayele la hani be bodala abado ponje mo kukabo ibe frigo mangame nga ni frigo indatu ite fuime udale mbode laika datu udala u kasange beto di kulo ko abe glace le ba ko Senegal jegani ne shu sabade kente se ka suno balia kunte doirede nyere be na tada e domi ba don fana be na keta ne ko nini hamibe mami na jie dugu koloka est-ce que bi se ka jie kana nini hamibe mami na est-ce que be jie nu ama jie wa ama banajuwe ama kamana gai ama joy ama harama denkele wartige ka klaka na ketegele ngole hali serijete so agulu kami ama fantan kule wa ka klaka no kele milliardaire mo jiebe gelema de wa kateli au kana foko donka jako akasu ashube kwa dugube jabe ka harama de nyeshi kabuma ole enso yo bikle damne na kabe so maka si 17h ima 600 mi temena do be kan so nya kaburu de la be kan bo yen slamem so je kanu ni mo be ndado ala be shia ba ku chene munye slamem so je kanu ni la ha kanu atenya dusko kelena angana nyoko ne kai kelenta flala stop na me je choisi a flanco na bli kuna fokati dai kaburu kona teso Jie lay du ta makele ndwande awo tigidwa mami kodwa kabala wakabala chieka ka ala nyini kisenda ala kiraka sunda senda nola wallahi ala be jie dima abe klaka la haraka gosui hali te jie infe aba dima de kado abe fem dima ima femi bisigi ima femi nyini hali hakliti femina ala bo de dima nambe jieta amota nambe lahata anga nya blaka lahata de wambe mi fawye kona njeliala ay to anga jien nani doni anga kam fen doya wala hasidiya bani jugu ya bani nyon tachi ni dabali jugu sutu abali ya munu bambolo nami ma munu bambolo munafiki ya munu bambolo nanye jie blasi sa dobo bi kakola ay to anga jien nani ito fini mamba ukono yelema la iki american kasange jamana uniforme là-bas Autriche borde te nyarami Venkerti nyarami Allah Volti nyarami Allah ate borde ate ta atelela katani sizo yi fe droit ka tige droit ka do musola musomi kumbe metri tando boyani janya fe kata metri tan fla popli jamando la hali bari no wajuru ko bambolo boy
hami ko ban kelen bolo koy he joro ko ban kelen bolo ito sonyu mon kono iki miri kabula ika kaburu njo ayo doke so glan na de ça be show changer ay to anga miri kaburu fana na ngo glan o de so la so me na sama nyefe et dans les trucs à sortir qui fait ça ou soulé climatiseur be ka fier mami jengi ni fou ke fait a fond fou ke me na ala tabwala ika joko fladi alama ni se nanie ni se wai ni se shege ni se tai o sili ala ni be se ka min ke sabati o kai ka dumo ka iki ka la haraglan iki dale to itaji kono do bam so jalati bolo ika hina walideuna ko ala ko ka fiye ko kama tudinu tudan ko ni min ke ko ala be no de sa ki bole min barade ka be no de sigi ne balmam so ay to anga jiya nani do ni sra jiya yo ma do mbe njo a wajibi rande kan jo ni mo jiya ko no bi yi duskuna se ka seli nyuma ke ite se ateson ite se ka sun nyuma ke hiji kerebete e mai harama de ombe boya million saba ka tout da climatiser ko ka shenyimi hali misir la ta obe desala ambe kuma fambe senge 3 millions ni je kanu te se ka kewo nganu beta je da do mu bebe bode u klobe na me nyondon nu beta abu musi daga bana sauna o te décédé ube décédé misir la ta adela ube décédé au da ziara de là wallahi te décédé samusana c'est même so anga jien nani donya beba ikira nyaonya majia kono dambala abeba wa ala kira bako ko kan fanyi kisi ne mabaye kuni je kanu be duskuna ko ala kanu se ka faraka kuni ala kanu be duskuna ko je tati do ka flate nye duskun kelena ayi wa fe flate nye duskun kelena aw ya ba do ko te chi duskun me fen kelena ta emande do ni da femi ka do abota ay to ngani da la haraka Jemina kunje abe bampi nawye adama den dalia nyana matumu be ka bwa nufa be ka bwa dafe joli be ka chika bo klo flala amasa folo de adobe se ka kalo duru kalo woro ko lo sama na folo o yera wasara wajuli ko adama den ka jiena ani ni dum so bangana e dukene na galomba tigela anaka geseba ayaka puma ko geseba tigi ko ni ngo shoko bebe tatulu nyini kapo dale mo kula daji be ka boka do akulo kono cheba katala daji kira ka dafa ka kanga ado yi daji twist na mfonu kungulo le ansi go kuma kuna amase ka dala chekoi ngo sebi yebi ka daji twist na mso kuna ni da mo kula jie do na be jigi kana ikulo kono ite cheba so hala foklo be fan na ni jolla bo ada de kono nga jie kai ma bolo mami sana awanye ibe sika jie bi na chola ibe to jie ko be la hargle wa ala ilaidu tayi ni bana jie na domodo ka ba jie na o ko ki nyeshi alama wallahi iba yete jie be na ima de setala ibe mi nyini da ala bi na di sigile ma sono ama ko bo ala tip maka yera soso ye jie ma bolo jie ko na banala de da fe la samanti ala nya sanya ba ukutigi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala mamundi ala kirama kisi ne mabai tilma balala tilma yi kodo ala jie tade kadama ngako ala mbi deli ne balo fantala ikani fanta wuli kiyama ikan balo fantala ikan fatu fantala ikakla kaneni fanta wuli kiyama jodo ani odo oke ka mo yebubo lamne anto lamna boda alamne ni dusu ko tambulu funi ala hina na jon kele ni mina
ala ka diɲɛ ka bɔ an dusukɔnɔ an bɛ seereya dogo ni bangela ko ala ye kelen ye i ka diɲɛnatigɛ i dakun diɲɛ kɔnɔ o de ye tawhidi ye ala kelebaganciya a kɛra baara ye muso drapeau kɔni o bɛ maliyɛn muso bolo mori baara la dɛ nka nafila seli drapeau m'o dibaga ye fɔlɔ n b'a daminɛ n yɛrɛ la m'a ye drapeau saba bɛ silamɛ musow bolo a y'aw bolo kɔrɔta n'o de drapeau ye mori baara drapeau kɔrɔfɔli jugu drapeau ka nkalon dilan k'a da i la ni lahara tɛ bɔ cogo t'a la o diplôme bɛ maliyɛn musow bolo diplôme ka hadamaden sogo ɲini n'i ye daraka tigɛ u la an bɛ balo n'i ye tilela tigɛ an na an bɛ balo n'i ye surafana tigɛ anw na dumuni na an bɛ balo n'i ye kɔrɔfɔli tigɛ an bɛɛ la an bɛɛ bɛ sa hasidiya drapeau o kɛra maliyɛn ta ye ani morikan don walidenw dabalili walidenw ta tiɲɛni a cɛmanw de wa a musomanw de wa ni cɛ min ye muso min bila o b'a fɔ de k'i b'i si kɛ e tɛ furu a bɛ taa baara jugu k'i la k'i ta tiɲɛ k'i halaki ka bana jugu bila i la cɛ wɛrɛ tɛ se k'a f'i ma ko n ko ni diɲɛ min to lahara t'o to koyi musow yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn mangoya i cɛ b'i furu i denmisɛnnin i ma diɲɛ ye diɲɛ min ye i bɛna kɛ dungare ye so kɔnɔ n'a ye dari kɛ i b'a ko tasuma b'a sɔgɔna walahi i bɛ taa sɔrɔ sinamuso dɔw u taara sɛbɛn ta ka baara k'a la ka waliden tɛgɛ ta tɔgɔ ta ka taa bila tasuma la gakulu jukɔrɔ ka gakulu d'a kan diɲɛ don o don tasuma bɛ ka mɛnɛ fɛn min kɛ o ye hɛrɛ ye a bɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ tɔgɔ kɛ sɛbɛn na ka cɛ tɔgɔ k'a la ka taa bila firigo jukɔrɔ ko ka sumaya ka jigin o kan ala dɔw bɛ ka taa a bɛ se koyi an bɛ ka taa bɛɛ de bɛna sigi seyɔrɔ la net hadamaden n bɛ kuma kelen de fɔ an bɛɛ ye jɔn b'i ta de kɛ k'i jɔ i tɛ se ka ala ta kɛ o walahi i tɛ se malimatu an tɛ mɔgɔ ɲini na koyi an b'an yɛrɛ ɲini maliyɛn muso haramu don muso man ka don mori kan a tɛ bɛn maa joli ko ne bɛ taa n yɛrɛ ɲini o t'a mɔgɔw ɲini o joli bɛ diɲɛ kɔnɔ bi joli donna k'ale bɛ taa yɛrɛ ɲini ni sinamuso ka kuma bɔra ko ne ta bila i kan sinamuso ta k'a don a da a tɛ don bɛɛ da n'i y'a don dɔw da ala b'a don i yɛrɛ da n ye kabako kuma dɔ fɔ a tɛ tɛmɛ kalo 2 ka Bamakɔ maliyɛn muso ka baara a y'a lamɛn dɛ ka taama ka taa morikɛ fɛ morikɛ ye dabali d'a ma a taara taama ka don Gabriel Touré kɔnɔ ka muso sara kuma la surunyala wagati bɛ ka ko ka muso su dayɛlɛ o de y'a to ni su bɛ ko ne ko a ye don aw badenw kan a kana aw badenw to mɔgɔ fu bolo k'a lɔgɔ bɛ mɔgɔw tɛ siran ala ɲɛ tuguni yɔrɔ fɛn min bɛ wari ka maliyɛn bolo o de ye nɔ ye n t'a ayi a tɛ foyi to yen wari kosɔn ayi foyi tɛ o tɛ min kɛ fo maliyɛn b'a f'i ye k'a bɛ wari de ka ko nɔ muso furulen de bɛ taa jɛnɛya kɛ a ka hakɛ to ko jɛnɛya tɛ se ka dabila parce que ko wari bɛ sɔrɔ a la dɔgɔtɔrɔw de b'a f'i ye k'u tɛ se ka kɔnɔtiɲɛ dabila parce que nafolo bɛ sɔrɔ a la cɛw de bɛ ka gɔrɔkɔ dun bi ka mɔgɔw tɔɲɔ ka iliban di mɔgɔw ma iliban nafolo haramu nafolo parce que wari bɛ sɔrɔ a la dɔrɔn yɔrɔ nɔ de bɛ wari kan dɛ nɔ bɛ jahanama kan fana sanfɛ ko e bɛ don di nɔ alijinɛ nka sɛbɛnni b'a kan nɔ i bɛ ko bɛ kɛ yɔrɔ wa fana janɛmɛ dɛ e bɛ don de mɛnɛ wi i bɛ don ye nɔ alijanna i tɛ don an fɛn fɛn bɛ nin na bi wari kosɔn an bɛɛ k'a bila an kunna k'a sɛbɛnnen don an ka alijinɛso da la ko nɔ k'a b'an ka janɛmɛ da la ko wi don i don fɔ don wa min bɛ n kabakoya o tila k'a fɔ malimatu dɛ ala bɛ nin faamu sa k'ala bɛ nin faamu nin ye kabako ye diɲɛ kɔnɔ ja adamaden bɛ kulonkɛ k'a tigi la sankolo tigi ni dugukolo tigi masa min y'i da ka bin jilama k'i bɔ ji la k'i kɛ joli ye k'i bɔ joli la k'i kɛ pasa ye k'i bɔ pasa la k'i kɛ adamaden ye k'i dafa i ba dɛbɛ la
Kasra no ya ye kana dugukolo ka kikeche kike muso ka fu dima ka dendima e mam moli balia ke ba wera so mo la fu ala ay to nga fota e man ye dum ba wera so ye la fu o tigi fi tigi ala ha sabe muso di be kari kata fo mo ke kons na muso ta chien e mali muso ata o doni jigi doni aw ma ye che o bana muso la mena fu fo ye bi ayo klo da ile aka na ni ko si sa ko mo mi be fu la lafia la aka du kono ko ki bolo ko tan a chale mbati te me fula kan tasuma ba be abenina abeni kundo sabe muso aba kundo yo be ambe kamana gambe aba kundo wa anya ala mimbla moke ala blaki bi nya shifu ma ko bi du susu nga ba ngono ko mori bara de fu da anwa abangono ko mori bara de lama abangono ko mori bara de seka che kan do andu skuna wallahi ala te kuma kay resoso ni ala ta ala be jon ka ba yubi kan ni ala bla ala be jebe bayla ama ali du kono ashite nyogo fetu ko do werete ala ka kele do de parce que malien bana ala la de 100% anda de kado de ndabali ba munafia ni saya kera sita mashallah do boy kuna britinga ni minte kuna bribo ba biri ni minte seli obeseli klefla na figia kaso abe mina jiju ko ala kaninya daka naka be yeli fe iba fo kan wo mante jie kono kaso akarile no ka posoni mine mami me posoni ki kono akarile no ka mine kana ki kono kamori bara mine ka do shuda kamiseli ke ka shuda kala ki kodo Allah ni joya do ki be baro bagala ko ala nyebila ko do be itake shufi atari da mena kuma intike kasunya ayi data sno do shui na sugula kani jo adala kan sakien tonyo de kitara bagane sumalema ne onkila shu jo adala fuka tanyele shumata ajatia asrana atara mo kefe anya fo mo ke na shidama kaka tomu kati shu anyela na so sebe mo mi amelo tigi don sisa ay nashimu aida snogola yo mi shu na ni jotugo ako karsa kitara bagane sumale ndale makone mo kina yento ajina kawuli Kia sabana aida yo mi shui na ni kuna tuko. Awuli la yo mi ani fa wuli la fosi sa muso fatola mado. Furama so fala. Wa fuate so hala. Ayi. Hana madinga ni abe sira yera makele. E ma seki ka dondo wera do wera ma sore bolo dugu kolo ka bo ma sore bolo foka tabaga hata madin dale ma sale. Imas dans 7 doni makakla ka miseli takakala ne ko mune maliam so duskunja otiki be kla ka tamaka na doso ona ko me ko make wa mi dabal dab se fa yalla fune jan so mu du ko basiti la e Allah nana ni le mu bay ka bo sugula do me ka di deuma ka so atara bara du kama islam muso yastaghfiruna min an-nas wala yastaghfiruna min Allah mobi dugo mogala dugo yote ala bulu dugo yote don bulu ala nyeko hani dona kuko flani nyoko che ka bari ala nyebila oui ko ro téléphone ay to ngasa ala nyanga ke tawhidi dunki femi takela ala masala ne be sama nyefe wallahi islameo ole ala kele bakanchiaye la ilaha illa allah ka fawye kolonitili desi la ilaha illallah jikoni jineti wa ebo kana o te se o na be se bite kesa la ilaha illallah amu dana no ebo kana o te se fuila akele no ka wali muso ka duchi
La ilaha illallah. Sebeku munumba bolo sokona letese. La ilaha illallah. Dababali jena kala munumba bolo letese. La ilaha illallah. Sebede munumbe gakulu kona letese. Na be sebitese. Aya bo ka tubi ka sega alama yani dese dongana. Yani domi melekel mo tubi ni nyimo. Senti bolo bolo ti bolo kwati kata wo be ka blakenema. Ya fama Allah taala tu. At-tabib. Allahu akbar. Aito. Femi kadgele alama nata kulongela. Nina mami era ta kulongela. Nte wajuru shike dugukolo kanima fo. Aito anga ala kekele. Muso ay fara sebena. Ube nana e komba glaye nu kumese kola ba nyewo e folo. Ni haklinta da e koy e mobility e bi ka jabola e bi ki ka na folo so e ka tama ka tado mo jashile sigile no ka so ono halo se na samara ko fela farali ko ka nyema ko ka garsiga fwadema ko ka nyema ko ka to e cheka kife ko ka nyema ko ke islam so bo barala e hali be bo barala islam so te a joli joli tara mo sola a segito we accident ko to hala o joli joli sara mo ka arana tout d'Afrique killing muso kata fleli la muso mi ba kerefe ado mo do te sutura de kele bora e do kele ngerla u fla be je choni me nyona avec a forme sanwere be keta ni foi mi le kata ni keta muso segina ka so mi boa inde avec tout d'Afrique la chouda le mo joli no akun e ala de be c'est ça muso e kari na be fe okal la fia fi dunya wal akhirah ay sabali akamuri baratui Nige malmatu nyara bebe doke hujo anga dome sa we sound la hey aton tatu aka unyesha uyema ni munu be doke yu kumboye de ni mi be mori bara la no maseka ala taknye fo yo kumboye koi itili yara joro domina ikileme na tada kaburu kono malmatu na tada ife almamit na tada ife ikile ne bina tide kaburu kono komi kona ke ay to anga fara na shula anga fara semena anga fara tafola anga fara buguni tafe tena shuni alamsashu ay to anga wari je 7 de magasike mo bo antekela ni sara na isa kafiriaka ni mi nyina ko nyamu ye malmatu ko ne gasike fura egoi jube ngana kafa jumi mbala ate dushila mama sekate mama fez Jumi mbala te dude na te quartier kono mogola na 7 dim bele ba tegela dobe kungolo la dobe chela itena warso itina alaso itina jeso alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmi ulaika lahum amnu wa hum muhtadun ni momi ala kekele kanimania isa jiena ala be nimania dima ala be bonya dima ala be hakli sigi dima ala be nimania dima ala be klakatiso aljanna la ala ko dineni obema kishini ne mani barka ala ko jidanga bele yinka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dan fe wala samanti ala nge franya ba kuntigi tawhini ba nyamo إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وإذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni dono badinga kono bi dans suteke ay stili bele kan ay sola kaka chaya amay ala ko ko soli kaka kalina kambele ke baw ko paratu la koy bi soli de ke bele bayinka nga ko jonka seli ama tawhidi joyo tawhidi joyo Kambam soka haketo akana klalike no ka be wajuli perturbé aka ya fama wajuli nan klala be soka klalike na klalike 600 mali nga dumuni ko te kulongay amano
wajuli bébé tien no kera tuma dola ambe fatia taka wajuli njo kisini nemani barka ala ka jidi belebele ka slama ame kena kan tashi kene miri kene dusukun kami kene moti sa do noto ame minkes akedo antake moti sa do noto ante klonge kanyala klonge nyala abo kordo ite to je no fe pula wallahi nambe sado nganti sado femi sabe kana bali on de kanta chau yakti bakta kaso kamar dalendo anye chifwa anye kabama na dukolo kan anana kana chisoe nga ankloti ka me halisa tusuku fana te kaso ode ato anyine na laben ko anyine na glani ko anna antara nyoron ka kene ka komi ni na nyoron ni ala ka hineta te no bodu skuna ala ka Muhammad ko kisi aninema bae aksiru zikra hazim al-lazzat aksiru kai miri fenna ni na kachaya a bebe sayade kono sangolo tigi ni dugukolo tigi alemi bilibili ci amma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha atibma kumfe wallahi atibma kumfe ni chain de madeli kala kota kabama chi ama fenka yana ama fenke muwala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amamadu ambi dalito awda kono ka fingena ko kishini nemani barka ko alaka jidika kimi mantu nege abadani mantu jamfa mamadu ni nya befo ama kilinto fokaso alijine sala janeme sanina fokaso ayeni befo onwe kata wallahi chide mi nyote chidona femi awnya ndamba mbolo ko ta ame waso ni Mustafa ka chide yai ame waso ni mamadu manto yai ala yang ladia nga anyere de banaka hinanya la noto ala yang ladia atakbir Allahu akbar ha ala yang ladia ni bele sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala dia fo ko akseru ay miri fenani na kachaya kono kera ibeke nimanya joyi no kera ibeke sabali joyi no kera ibe aljanna so no kera ibi kabugla no kera ibi kakiyama gla no kera ibe aljanna so ako fenani be ay miro na kachaya aflo kena dokan Allah mériko doko ala kira ko kai miri fela kachaya kisini nema bai sami ni mamadu de beni tokodon kisini nema bai kateme beka ha Mustafa be sa tokodon sa kai miri damu tike bakala aye miri deni ba kemi be mu bonona aye miri meleke be na awma domi ni wolo soyi kanini tike ka sama ka bo koloni pasaw ni nyokonche ani bu ni nyokonche ani kungolo zeme ni nyokonche keni matuma do ni sama kagele do ni be bonu nyedi
Don't ni me bonu don't ni me boni dai don't ni me bona bule don't ni me bona se don't ni me boni duskunya hali arama den ni me bona kuwe na bwani mi e doni o te dogo tola bele de ba torodo femi be na adama den kan na folo ki bolo bwala katike miskine kaburu kono femi me demisenu ni sondiale ou ka selima fini bazeri chie donc ele sera kele kana ulu ka selima fini ke obu mbesa keme saba sukula sa de bo kede ubi na fata katana ku ke yatime de femi me adama den to sheba nyimi ni sugo ba nyimi na ki dabwala ibi si ki bolo da idako hali dumini ti bolo kadu e chemi me mishisa abe sugo san abe jege kene san ka frigo fa o che tarai ma dege bara la ke chuko ti bolo ibe sigi shu chama ibolo bi idako dumini ti bolo kadu kuma te ka di demsenu ma sa de beni si joma da mun ti ga bara Mustafa de beni todo kadu bara musoto groupe ne ala sokono Morbara kelendo kake kini na ko kenala a dira cheoma a dira che balma mo gogo do nu beda la sa gogo jugu bi bolo li jugo yere ka puma ko gogo tan fla che dabala abada bala afada bala adeun dabala kansma utabala snamso utabala muso te wasoni nafla selie muso desera ka nafla ka sel ka wasoni sutwa donko nyumai fo musobe ka waso de ko gogo tan fla be ngolo li juko fo afoni ma sabali mi da do nga gogo la de nap mana sokono fo nyegane be klam so do joli na jatike fe mori bara mi ba bolo li juko kan yi bolo boni na click am dere au mas basa bole adama denga li juko adafale sebe na kasangele mi nya doye kle saba ayoke amaseka nashika ka amaseka son akasa kle saba basa yifofo ka boli juko kan yi jojo machela basa be komi dere ni la moli ha damu tiga bara saye musobo aka basa ko apmeka basa mi son wale den bolo kasangele be muso bolo sokono saye muso labo ukamina mbodo boli ni kumana borado kasokono he damu tiga baka ki togo be ala sokono so ushule jelingaro bala wati be depuis bulondala iklo baka jelingaro mangana hal ni ko domi ko karsa ko fitrisele RCRD ki te doni wala eh ala tanti ay hasidia da blasa wala de ne takene ala mafuiki jugumankela ala yuma de kiye iya gele makatu jugumai ki bolo go osumu lamela so ushule muri barakele ka sofa ira ka pma papa chéri eh ala woni enkele ne taibi fa be boka tegera fo dukanena wa so chia muso folo sigile flaman sigile sabalan sigile setuluye ala ba fone kono ne e desera fola desera flanan desera sabanan desera numéro nun desera goron desera ko ne melekel mawti te desera ayi ne te desera ko ne ma delika desera mo kola ko ne de bina ma baw ni mine ko ka damu tike ne de bina guru bine baw ni tike musomani kana gele body dona pantalon dona bajabila ko ne de bini daturu ka de mo foto ko kuma te juru mama jamale ko akafali ngo dukono buamso jabila dangade ibane ni ki fane ni na waltane na melekel mautu bi datu idate yele to ha Mustafa de besa to hana madenka mi wallahi ni fenani ni melala afola o esae aflana o kabuye asamana ko kamiri kiyama na nani na ikatu kamiri aljanna le kamiri jahannamela ayen kono mena detail ni ala sona Mustafa bi salatu do hadimul lazat Allahu akbar kamo parler sigile to be shenyimina she bada wo bada kono wo
kulo babula be ka sama tara jabi tobo mo ku kono Gabriel Touré la on jo lu shu kuna shu da fale shu la ngom ba data ka sara de ko ka shewo to ada ki dabo neni bala neni kela juguba ko matike ni kela ba ni jo mi la sala don do be miri ibe sabali ibi toto ko fembala ko mo shito do fo sabarato fo kabu kono mo sedna aliko ala ka jemba ma akoko ni ta kabu dona ni nya shishuma ni ko assalamu alaikum ya ahla diyar kabu dungio nana ofu ko be fen fola mi fo ko ni ma okulo bala ko ba fo ko shu bebe je ka fo watazawadu fa inna khayra zadi taqwa ala ke chemi jole fe muso mi jole fe ki teta suwa fana ta jona ala nya sranye suwa fana yana on dale fle mi turu kasima nga muso be sebende de kabu kona ko ne ta do fa de wula maliam so la wangana ngana de bana wa mado harama dembe tama shu dale kabu mun kono katasi kadabali do akono kabo ko make shuri anga kulonge fen yani reta donche iseke de wallahi sike sewbe bam ni Mustafa kanga miri ni fenna ni na kachaya kabe harama dinka jegla bi kala haraga idata miral est-ce que shube miria abe fo shue ko wuli kaselia abe fo shue ko datikana dabla wa abe fo shum so mai ko suto atawa kasanga wolon blabila yani tumu ka dunga ma o kuma te vie o abe fo shue ko kana podi muwa ayanto fo shue sa amo fo nyana male shuba mu be podi kola tumu klali la kaba abe fo nyana mawdi ate fo shue ko sira la fo la ki kana kulonga ke ishi anto fo shue to fo shue me fonyena madi wakanga be danyena madi ala be kaponyena madi fana fe slama hala madin ka miri do meleke be na domi abe ni nintie abe na tie ko jumena ki boy jama ba chela ki boy chela ki boy dew chela ki boy balmo chela ki dabo kuma bela nanga dumini ke yo bananga du kono ya folo du baw kun kadi musom senu kun bu jonyo ndala karsa dumini mona tellement u kun kadi ni nana musom senu so dumini kono du ba kono fo du ba fu nege bi mi no te biye de hasidia ni jugu ya fe abe toblike kasi abe barakala de wele kitutu wele na kadu na kadu katwe ayara be sanfu tobi kasi ki kale fara ne fara jomadu ha Jumadu Nimi kariera ka na du oya du na ka honya wallahi oya du parce que achela do wa kanka du fana ngani adu ibe wuli ado ube mi kuni alache alabo don ka temambe ka wa anyere dama be nyondo nte nyere blo babula yana akata banyonga dumina ko malmatuko ka be fuaka la mo ko mo ede ne ko da aka je ka dumini ke kuma do akan kanka be dukele kono abe hine do mo ni nyonche akan nga hasidia ni jugu ya te hani be sa kutadu fo ba fo fara do fana ta mi ba to bi mo nyumando telema ba contrôle hasidia ni jugu ni bembali ya be so kono be ba fi fara kini na so na do be ta bo nyamana di lahara jodo muso be du kono abebeta joala ka tribunal la afefe bona nyama na abeta bebuta suma o makorbo wa odon nanga Dominique o bala tuwa adela kata shudo dale wele ko nanga Dominique ya malien be pressé o notre dombe na o masakelen klete gnyela bawo machiti shike kono لمثل هذا
fa'aitu ala kira ko kisi nema bama kayo shike ka donkele mi labe ko de domi abena sakasigi alama e shike gnya kone ka donkele mi labe ni doyi ka doyi ka ki ni sama ma shite se ka foko sigara 100% kone ta ponte to kelenye e ala o muhammada dan fe on la samanti ala nya sranya ba kuntigi ale ko ka kuna eni ne joda bala amunu nya beke amunu nya befo amunu nya bedu anta beke chudi ne hamine ndondela njole ndondela ni sira hadisema bisran jabet kembe yira ndusku me pampa ni ala kira ya fa la ilaha illallah la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat ne ko anta beke chudi hali sutura ndesera sutura konta anda te dola quand les mis à Kébita sera politique là-bas de Bogolo. Nous connaissons les démons sur la vie ou la capéou. Quand ça nous fait qu'à canfater ou. Il va dire nous sommes sous toi les mbam bébé konide. Ni démons va connaître un bislam un mec à quelque chose mais un bébé adon. Alors que il faut génétique mine chocolat. Un homme avec un min kebi. Qui s'il n'est pas bay un bébé yéredo. Alors bébé do bébé yéredo. Beba doka an be desera bisa an be desera anga jongo ala fo anga tubi no to be desera sadi be kadu kana kata ni tige kan so datige ndalawla kan ni tige ka so muso kono chiene o fule no kono chie mi lula o chie dinte ube ka saka ala kumbe kuto chugo yala o sigara no ga ko kuma be fo wa munu nya ke kan yo luta gelera kuma te sofa le mo ba la ngolo kuma te na shibara mu ga me mi nga nyege ngono li juko ala ufale kana to ke sala sami mo ta ku che chugo do sami ibe na suma te ki da tole e ala koni ne mo ga kelela hay ponye hay blasa ma fa ma bla be adela ma ma bla eh Allah ni tawo do dale sa glanka mo jebe se mo la te se meleke la ko mo ne ma tege dali chocolat ko ko ya mo ne ma chocolat fana baneni seli do abe yala be ne daka juwa ya fama ko ngo police be gito ndale ma se mo ko made c'est de billets que jamani do ibe ka adama do su dama nga bli kuna koni sena na do ka be ba musomsenu aito anatubisa ay doke arabani ni jumani na bawda tenda de arabani de jumani teleni a jombe kala yola hanna mi kalanda me joma alaba jon timina kadi jon yi chesiri sangolo bla abe kalana ni ko kaka fatia kala bo arfu be jenge ko be kala kunjugo musomseni il est temps wakati sera ay laje wakati werate koy e ka sa wakati ne ka sa wakati amapuma mafie tatu mado ale ko otoka mirala ki kanu fembe do ya kisi ni nema bay ko miri damu tiga bakala kabe na ko beba kabe ni daki kle ki bolof la blai to la ka se flash ne ka bolof la da ka datu gudami e kala mo ne ni dami e galunda asna msola ka fusa dami e kasna mso bonto fajiri hali kenete chido guta damine muso mungera auto fuye adama denko ay to nga sabali ay to anga citoyen ni chendo chembe sasa munche ko mali aka cheko nige boa ansenge na ntola dube chirani cheko infe chewu ya mabota ola to ata uyira lafia atakbir Allahu akbar wallahi ay kaw yarafe ay ke ala fe aka kaw yarafe muso aka bedu kono sabe kana chugumi ka muso so chugumi ambe du ke me kono janaza la on ne ba do enseignant mo tola hala ma don kulo ko lati lafia parce que anya ala bla ambe chemu no fe tan fe tugumi ay kaw yarafe sa ni ma tere yarafe ite so ikata jahana me kono ite so ay ke ala fe aka kauni refe aka ke ala ka suna infe kisi nema bai chamunu yu kwa dola ba unye shisisa che e do ke meni muga imse ka kele ke kumana kabi soma fo 22 heures be fumana che do munche
ya fama ai to anga ni for dem senu e mo sengena du betia ni hana ma data sigi ma glebe ala ko ke chodi ni rete lafia sigi no nge genera fika be du suja ka be du suke kasri du suye ali hine kelete du skuna ni ngoko kele ba le mani ma fo ko keme ba ma wallahi aya jate mine abe cheko kele cheko ine na ni hasidiye kana ni betse ko ni kana njuye fu da ba here ka motara ka mbolo ko re ba mako ha otara te ko re aye miri ko sabe na beba wallahi hadi ko jante ala ka boda kai ay mirala donc kele kasange jema wodi bena sa nga Autriche borde utura nga sanu utura nga waru utura wataqu yawman turja'una fihi ila Allah anga sandonye domina senfle sentigila ene bade tachukotala bolo fle bolo tigila tachukotala nefle hada madenku mami me kuma keme fo kle kono shini shitekele o ne kera fabriquer d'accord Claude Grena fete metu imana kuma tuko tuka ba nya chori la clote foila meleka u ya gire kaba kan gono fle o datura i chena na ngibi suwe anana ni she ya la de sono ki islam so na denu to islam so ni do meleka ngono fle daturu hane jisma mi ate jigit ko kuma te dibi sogoma ay to anga sabali ni do kono ba funa ka funu fa kundama besi inyeda kundama ma Nindoi da munu na kana tona Nindoi numba da elela ibi bolo taka digi nun kelen kono place beto Nindoi dusukun perna joli be ka bo nufe abe ka bo dafe abe ka bo nyekse flafe abe ka bo klofe abe ka bo duguma sira flafe abe ka munu neni tuma dola ite fe ka munu yede ulude na ni deme ki bo bashi nokolena ki dayanu ki takataniye nokula ala ito anga sabali sa ay to anga ala batu anga ke ala fe ay to anga sa ala ni ay to anga ala don ay to anga miri damuti ke bala ama ala kira ba fo kisi nema bay ko mo ka miri ka cha se ala ite ya da ji kono ite kafa ite galonti ite ke hasidi ite ke bensen koni ite sna gele ite kansna gele ne mo ya ko la onyini ngabani wallahi hakli kelente se ala abi ko kono ku bush ke ji kono aflana bilibile ko kanga to kamiran kabula ha soula laba soula kone bishiso Allahu akbar baiti dudes tubungaso pande lukaso Sankaso Sado bakono ka bwa kungolola ka saku kalama kalo kelen tagama ite bo kungolola ka se kun ka bu ka saku ma ite se ni bi sena ibe kalo kelen jalenke ibe ka tagama ite bwa kungolola ka sa sema akukalama bundelu be kabu kono Akinko kile ka barabe sam bakile de ki goloko obeni ki fajiri obeni ki selifana obeni ki lansara obeni ki fiti obeni ki safu ay miri so ina ka cha so la so ni milo la be so mi ngone ba ka la bato so ewe ni be étage kono ni be building kono ni be Ameriki ni be jeep duko dukula comme a fait Amérique de nyorote dia ko la to nya Amérique fo muto dugutan influencer dia ko la to magani madina ni ala yinya daw ka ba alhamdulillah muntoriye ni ala yinya da ala ki akabu ka ba kisini nema ba muntoriye ni ay ba fo Amérique muna ate ko mi ta Amérique ko do de dugutan influencer dia dugu ko ka to la no fo parce que ka kuma mon puissance comme aller de chika on yako ni dugube kabako ba dugu kono wera kapuma na folo bubolo ka temebeka beka suma goma
ibe doni so inkono odi nkabako ya hanu yi Suzuki ke buteli kono beta ala kabako masaide ala hakimu masaide tumun kasu baitul wahshati kelina daliso Allah gorobine baden jugu ma faki cheka balma oge kiti feka mai sokono ikele fara labi wa itara daso ingolo ikile mpewu teriti no fe jenoti no fe iya mo barake chemi kama ka kuma yelema ka bo wali de ka kanye shikele ma ale dale me wali muso ko yeno jaka bala ekile dale be kabu ko iye shikete uno fe yalala hali nafla nyuma ima malia kusoma farda reselo kuma te nafla ma nabi otelu yitwe kabisa adomi ki da sono hani bi ka shambu kono ni terminana ka shuma ta folo koy kititi nya daga malmatu akai tankoy akai anga janye doke wa akai dere asana shunye sambi sabateria sambi nanteria na itermu soko bikakai meleke utafa akai ndo lubitani yeko yublala kama ni to amaudale betuli ichemi etaji jo million keme ni ko ki black kono ibo chekele ne kame kaya takabo jona ko kle gama ko shute ko sote shuma yawe muso mumba nklola sa mumba ndusukuna na jara monde jie ko be an nana ngeti ele ka alaye بيت الدود تمكسو بيت الوحشة بيت السؤال بيت الحوبة بيت التواب بروكسو كما نغانسو جوهسو nyiningali bi wolon vlaso ite bodona be tadola na adam ne na nyiningal nani na hali kilente diamali muso la fune ala hinena mina nani ni fona nyiningali beke kase bi wolon vlama hey o nani yera folo o jabi te mali muso bolo kabu yeso esa o mai binibile ko kai to kambirala ki kan fembe doya sumi abi fenfla kono روضة من رياض الجنة أو فرات من هفار النار أكاكي الجنة سوي إما أكاكي تسمى سوي فلا دوني فين فلاتي فين سباتي فين فلا إكابو كاكي الجنة سوي والي ما إكابو كاكي تسمى سوي ni سوي بي أدام أدين سلاسا سالا نما جو فينا كاتمي فين فلاك sigara ani kaburu afla wasra joy jina tikela iki shike kashujo alai iki shike naflasella iki shike zikula iki shike nyumayala iki shike akakila akafima ikabe munuka beto alama ikana majabi ni kofla ni te jonye neba ungini nga jobi boloko ota ko malmatu kone sentala o mo bem uti wafullaha utiso sigara ibeba nene ibe tema ne le fe podo de do mo be tema fe kasi lahara wantaki madu kaburu kono ibe dondi hani mugumbuga kike buteli kono kati bla bajina ibe do kaburu kono ibe ta ikaburu be ibe do akore ni alakasi wale ato Fatima Zahra radiyallahu alaka jembama me agato nyina ofe kan sisile ndo doni kuma laban no tuma da be jigin kan kono kan minena doni o wajibi mo te negewo mo di Zahra alaka jembama domina abena fatu Mogo munumbaku ayu wele ako politenta latu nyenja ako nklala
Mbado nga wakati bana akashira saba musomo kumbako okuzaro kibe kashimuna kola harata gelewa akokone sirasa anye zaro sirasa anye sana be sirasa anye ala kira fatule kisi ne mabama ala kira ka sigala zaro de kumbaka fe akashira Soni ayelela Aisha ko ala ka jembama zaro ye kufla kama min famude ikashira ikala ka yele ako one baba ko ma ko na tara kalo wo ko beto ako ni yela odela ni sondiara ne be nan tiri kumbe na tiri kumbe o da to ni sondiara ne yelela wo me na tan fa kefe abe ko na bi anga sugo kansa anga sugo do kansa ibu ube yo beke manga hamal matu musugo la konsara akobe ke chugodi musugo la konsara ama sa fola ehele nu mama keo jumi era bana fola anshi bi antse ko sa ko foli jumi man kana ametanda kaburu kono o sa tambolo ko dilla ha ka uma o sa ba molo ki mama ko fo ki ka to ka sa dama o sa ba molo an klala sugo nyimi na folo aki kana kasi akon kashiramina mena fi akoni fatwa ubena nkasangi kandam banga kono katando kabula nga utato ni ube yanga moro ube shuta to eche munumbala wali cheudo Takbir Allah Islam uzara ukashira ko anyene matele kaba ala adado mi mama la ngule dukuru kamake ala masoma ka kasangi ka datu ka jukiseke ka siri ka da banga kono abeka kashi ko wali cheuba ale kasangele sile miede ko maluya de ba adela ka be ka kashi odela Islam muso mali muso ni pantalon fle ala la slame de almami fala ko de malmatu de misiri kono muso mi be wala fa nyo nga de muso tato fle wallahi suto aka haramya kaje almami pour muso tato fle ni alangolo tani fla 3 mètres de kalalendo ka jala meshi be fa kola o makashi koi parce que femi ndulu nya uluto do nga mi be zaro bodo ay do anga du kono akasila me de unaje bekira nazara wi abekira yahudi adu akika na kashi meta menize u fesi sa ulu fe okma yiri façon do be abe glaka shuda kono mashitai akonyo laidu taye meto glani sa saide ka kono mashiti miso anga na nyesi bebe au kana gando awo muso se ka dese ka sutura dafalen do kato langolo blani kulukutu chari blala ka wali chau fitne ado be hali muso otasi ube na sansegi ta duguma na jedro ka wuli ka jika da kono ka butu te seli kumate ka seljita abe bo glanga to mi marabali te mashifu abe wuli romi abe do gabu kono te na songo dile ndo ama ka bishuke abe seka na sansegi ta ka do akela ka demarche damne t-shirt ni body ani tafini dengele mali muso e dame bo mali la sa me do muka do dame chie ni ala kotai seli bali ko le abe seka wuli ki nyeshi adako bali ha kaseka tasugula te ali musota kuna do fana ba daba kama ku je ku pai hali musora utabla kuna kumate disama niko disa mal matite do kanya musora ko la fola yani ka fo disa wa ka do ko lai au be setu ko ne fana be setu ko make an bebe ta ala soranye parce que abe mo kono ko mo be comédien de la quoi tellement be ka ala tafo abe atama de kono kibe cinéma bo de la na kera cinéma bola na make cinéma bola na sira kabugu kono do ma ba do ko wallahi ko almami be ka mun fo wajuru kala chema na musoma be ka mun fo ko tando ko do ametaje ne zaharau ka labe ka sutwa kunuma ku nyeshina kabuma maube kumala ko Allah zara fatura sidna ali musa fatura hasani
Hussein ba fatwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam adem so la mandi adem la rezé adem la din Allah demi aknya kan halidu gutala aljina kono muso kuntigi uye fendo mankame kuma kambe kabo kone magoti mabadina nine miri ulula ne ko an tabe ke chuko didi kone kabu magoti mabadina ne magoti kiradina ne magoti nafulutigila ye bara mike ibo de so to konaya kone kabu ni aramadin sa ni yeshira kabu ma mo kuloti la ode ato ni yeshuda ni ko Allahu akbar muso kibaru nani che kibaru saba abena ko fe do awde do ni ko Allahu akbar aba fo almami ete bonya dombe e ka bonya to de bolo de be ala ka bonya do ne mi yesai wono de fo nambe sa do ante kulonga ke jinya kono ante kulonga ke Allah aye bonya to de bolo ne de be masen ka bonya do no yeshi kabuma kabube fe fla de fois ni shuda yo ni suda chugo machite tani suye kaburu la kibe direct kana kaburu kono ube shuda kaburu de kono kupanga jigi kaburu kono ni mi turi kumere ku fla kaite kaburu ye ala so la so ibi na tadawo de kono ndebi na tadawo de kono munyanye do alala munyanye do kotigila sebe ala mimbolo sigara be ala mimbolo kaburu gele na no ya be ala mimbolo munyanye do masala jabi tawbulo jabi tenebulu jiedo nana shetane kulonge kana anyara dusuku ni na kanu fitne bla andusuna o de anyedo anye be wala o masatew kulonge tikala de alaka hinede do ntoni alaka ate kota dugukolo kan mata kota itese iba kota ni bolo mi iba kota ni semi abi sigi gentil kan hadi tseka wuliki jo kuma tibe bokata yala kuma teka ala kota kabo ba fa kasa ikunjigi kan kono na laje folo wa so ifu keni ya chunka jigi ibalma keni ya chunka jigi idenkeni ya chunka jigi ulu jole me kaburu kono ko sanfe mo o kaya jigi ka di anduru mo ngona kaburu be ka kumi fe folo e hamine jole Allah aba fo Allah nebe na doya wa Allah ba fo ne ka jon ebe na doya ne de ida ki bonya ki ke anama denye Imoson ka fui tone ala tala ngabi hali jiebe jo akaburu dala te fui nyi no tone ala be hine nebe hine kateme de musomi ma de so sambi wolomvla ni na de muson kelendo ma bo fe chugo mine ala be hine jo na kaburu kono katemoka ngai ma hine ko kede yi shike flanka fuela yi shike muri kandona yi shike mautono nila wa hali jiebe jo kaburu dala bi te se ka fui nyi ibana ka joko fla dine alama wa betara kito ibina labane ala ika na fulo bana ide utara ichotara ite utara ide utara kwantu falendo inana ka beto kobele de bolobi ibana ka tone ala minkala kamu ba fo wanlaje ijiginto dokoyi ndede tasuma suwe ne de sauka suwe ne de bunde luka suwe ne de jahana me so shu follow avec la kafone laje ne de rawdatu miryadil janna ne de aljanna so no aso isana ala nye ka kekanye ka to cheutala ka to musotala ka buanto ka nimronunto ka shujo ala ka sabali ka ke tauhidi dunke ka nafla useli ka koto ala kala ka sanya duguni bangela yande rawdatu miryadil janna yande aljanna so yande fleur du monde so yande climatiseur so yande na oforo jolé refesa damero ikamana gane joli jigitele no aso yi shike langolom blala yi shike mori kandona yi shike kofolila yi shike hasidia la ite feka ma tokome ite ma ka hereye odo iti ka mori wele sa ika doma iti wele ibe jigi yo mi folo of mori bara bi se ka bali ko jole sosoli bala ne be sosoli ko kolanga ti nya ko ala de
Odato Ousmane Bonafan, Nakni Kabouye, Abekasi, Fabeki. Ouyanidinga, O Munela, Notara Moulaja, Tekashi, Nissa Tekashi, Nanotani Moué Kabouye avec. Et à Coco Kabouye Sola So. Sola Bele, Kalebi Miridone, qui l'impeu, qui l'imachite. Kale du sud, c'est qu'à supporter. Kati da kaburu kono kabiche obu chunga jibiki jigidondoni ubise ka fote kai briki clanche dama ibise ki balma ke do mi me sanfe ubise ka briki chief la iduguma ka briki klendi denkeni ma ubise ki ko tanti ka seki nyeda foni kasange mbi nyeda la uba foni ka da inyeda ni tirila o ya so ko mu kelendo ka nyegere ka dafa ka nufa bogo mimbe idabe nyeshi bogoma ito sibri nyekele ne bolo fleto ko ma be suma tande ai chew nyinga ube kabu sumani ninde sibiri nyekele hali kira kilo keme be diga kono yi tida kabu kono ya kuma nyele de ibe shura kono di wode do aka do mumba bunya ika ala nyesranye mumba bunya ika chela bato mumba bunya ka yafa sinauma ka yafa kansinauma ka mori bara haramu mumbe kabu bunya ka kabu fere yere baranike noto wallahi sibiri nyekele ube diga kono kuma mi fu bi shori ka jigi Neta kaburu la jedomi ya Allah nibe dawala ibe ko nyanyini de yani kafufo kabu sene mbali yani mwoka gwako ne nye dara ni kadomi nye laidu mi tami ala che oba bo ntipma ne ni nye la domi agelera qui dabe bourama, qui konoba be bourama, qui kobe bourama. Et là, Emma Yuba ko bourro kassoa, bourro kasso de koi. Kassoa ka bourro do yukungoro. Birifini bambe na daï kassi sa bourro. Birifini meda shuka, ama yuna be seguian. Abe seguion. Kasangi mbetula koni, ala te moral le boule fe, obetula, nga femi bila na be segui. Wallahi dara un bébé segui. Birifini un bébé segui. Ika kasangi kele, mimi na daï kassa bo doan. Bon de bena kiga brefini beki den tan saba tandu imperwal matankeli ubo dada ko dada ngo I wolo den jole mse ka fote ko papa ko wodo fle ko ma gerengo yi mse ka bogo noni ko fana geren o ma datwa o ma ke bogo ya 600 no beta bele kaburu ba fa be ko mi ka sion kono ni ka salon mse ka datudi Kanga miri sabana njumema yonga me kaburu la folo kanga miri kaburu ma o kaburu konona yana nga se la hama iba yete do jumemena meleke flabe na nyini ngali meleke mun kiro wana kiro ala kira ko kisini nema bae ko bere bu bolo kani jie be fala yonga kante se biringo on de be sera ke klonge amal matu kona ka kuma ka chan dongo do sa ko kuma Moni masa fa we mena mu fa we ji akon. Oye point de o noto tem ka doron. Ne mami ma tem mi traité ko ka doron. Ni do na YouTube kono ala waso te de me mo hakli da ele domi. Ni do na YouTube kono ni mo be tem na ni ya kape ni ka wajulu be bo nga ni adama den ke ji fe ka ba itagi be mi fo. Ha ka fari ni se ko kumai iba ka ta Allah harakana e Allah ni mata Allah harakana ngane tato do wante na tudu ne tato do au tato do ne te tuya au ti tuya am bebe na nyoko so Allah hara ni femi mbala te fo ko ate foni ko ai ate fanchi ko ma ka kuma te da dai kan yara wele amal matu ni ma dobo sa ko kuma na ai be na mvade wa wallahi sa folte mo fara ala kira ko aksiro ay mira la kacha mo alaka kisi nema bay nema delika sigile jamakula ka wina ma fada ma dinga miri sala o sigidati alaka ma jira mo ola kisi nema bay ane be ka jira mo ola ha ni ma jia so ani ma lahara so ni jia so mumbe jia kono ni ma lahara so daku jumembila ha ni ma lahara so o wajulu kala ka kuma ha so ni so mumi bolo
wallahi ni dieu so fenti bulu ni lahara so ni ma dieu so yi fembe so pour lahara nte dieu kuma fo boy mi me lahara se mo ma mete no siradi bi idnillahi ta'ala ni mi ma la me kala me ni ta la me isigi ima wajibiya ala kadedo ni ma la me yo mbake ni ma la me ni ngali meleke de natofe ala kira ko kisi ne mabay ko bere bu bolo kandi je be fa la nyonga kante sa bere ko wa bere ko shiko kele adama denku ibe jigi fo jahana me wolon vla kono ibe klaka botukuni saate thumma la yamutu fiha wala ya sabana hey ko banye meleke be na nyini ngali ke nyo de fo ba til yaka nyini ngali nu fo ye nga jabite maliyam sobolo mana wabut my join ep me join batu ep me koto join tala ni join ye black kola iba ke walima ala ke ka sutua ke ichi ko kwa ko sutua ko imambo ale ma yesu tora boka bla mana wabu my join ka kuke John kama ni ngali gele ajabi te Mariam sobolo mana wabuk ikasoma ubemi mana wabuk ikadoma ubemi mana wabuk ikada bele mi ni sara ka to so no mo nyeta la nga ala yayi asigile flic refe kaburu kono ya ala yayi rana ko jaki me ko de bateau domo do bolini kuma bali bibolo so no mana wabuk joy abe kwele ka fo ala ta ko koni berin dara hada ma den ko na so ko harama den ko ba man kame ko kafi kelen to so dugu ko ka kisini ne mabai ajabi te Mariam subula to ngam bolo bo flan ka fo yala aflana man nabiyuk sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anga nabi Muhammad ya ajabi te islam subula nya suna blabi elangolo kulukutu be yala la we wajibi e fardado ngana tamashe yeri la droba do kuni be ala kirako mami sutola kisi ne mabai enna sara la mado ebe muna feton la jeko ega nabi nyuma enjoy ha itnata aka acteur ou tofo yishi ke telefilm acteur la itno tofo ni o tofo ni e bere jigi ku ni jigina jane me ko de bo jabite ambolo ambe munabi baoni lame feto laje jeli ngara lame ambe klaka mundo anta dendo anta yera do anta katari kudo fui mobe hola funa be hola mo no fe ambe mundo slame ala ambe mundo Mustafa kasala kisini ne mabai ye soli kaka shejuli neka nabi nyuando ebe klebo kabi hali Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa sallim andesera nya ibo foere isella da anteseli Mariam som senu teselu te janaba ku teseli ni musoda keme mami beseli atete me mo flaka mo be konton shege ashiteseli ebe se ka kira ko foya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay shike flimu flala ay shike ala krata srawla blalila kisili nema baye nebe ala krafo ngoya ya ibako wama atakum rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu odona ukulola kataboya mfe sangolo tigini du no yati kanga tu Mustafa liko na yemi fo anganyi sigoka na ya fatene ka bomi ka mo bla pele ayeta islam mso den ngolo ulaje ala tay mu fo la anna allah alwasilata walmustawisila ko danga be meshi donaka danga be meshi diginaka abe min kuna danga bika mi mata ka wotola I dangale ani e chede ngani donami ala tay ko islam mso akana udati nyogona ka me kle sabaka kisi nema bai ante santam dati kendala e se ka fo kika kira mamadou ha andem kauna andem so kira yahudiyawe ko
ala ka ko kisi nema bay ko ki den kundi ka shido to ka shido bla hamudo ka tebe aye do duba ko na ka do suna duni suna tandu kono slame dembe kungulo ko afile ka shi chamanche bla ka terani mwala abeke wati kake kaso ala ka ko ki ka be bla ou ka be di kisi nema bay ebe se ka tani jabidi ah e don tatola be komi alasani jan tatola na ma shimba anyeshi ka shimba fly iba ko kamale ngo tato filimi bala ay pantalon do ka body do ka kumolo ko afe bugulu ta kulola ka yira de ka filia system bala da sokole ne sokole bara sokole ala ima dimi ima keleke ima ge fa be clara fo ay domine blanc mami nyede ay do ngani fo ko mi nyira to ko yoy kaba yani dokata fo ko kamba ma ay domini blanc mamiye wala e ko ba nga bebe la koy ay domini blanc abeka yala kana ermi yaja sungalo klebisa babe do kaba taso amaguta la teta seli wala bami be shin misiri kono ka kle misiri kono jami te sori bolo de dan shute aljamai wakati be katambe teme ma dinu Allah kama dine muye chama slame chama foko chrétien dine ne était 31 fêté ya John Beka 25 fêté slame diu Ashura temena 600 ni slame o ka wuli ka jote doni e ali mo bora kalama fu ba fo slame de no fo ne ko mu ne be bidi sayela ma 31 slame o ka 31 temena 600 awe gringo mame aya fêti li go mame aye halika valeur do ala don islamé au boulot nga 31 temena min kera dugo ajona 25 temena min kera adugo la jona e ka dine ni e be se ka islamé afo ah nasaw ye munke na moke tellement ala kira kisi ne mama te fi anga fu nu ka fu ka ba ama ashwala akokoni mbalola ka sawereke comme klikli su ka farantaka ni yahudi ka bonyogana Allah Allah hina ona koy ala kira manton de flede on desera ame jongo ala fa on desera bi hey anga tubi anye deseni ke ante sika to fo ala parce que ala andade wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun anga batu ajabiti ni islam e don ka fini do tay wallahi na ma fi islam e do itado Selina bele ni bora dugu kono ka yale be kashinya na nyejila seli fitini dugu saje ni bora mani mi safe na katemaka slame de musomo shisha bulu de dala muso be shisha slame de musomo be shisha mi bi chrétien de untani ni dine inna dina inda Allahi islam hey ni dine de dine isa dine ula dan fokata Allah hase dine te dine mi bo namban clé angan clé nantan clé ala bambo e kala ni mo mi be dine nke dine ntibi ala ka laydu de ala ka laydu de do ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين dine me ko tande hanna besara mi dakadila do akekanye islamé o kira yahudiani na sawebi etis hali différence te créer ka so wallahi ni islamé che ikanka da fini de chugola ngani on islamé che o baile mango baile hamide nga sanka lo tan fayde check se sirele iba fo ko mo mi ni me na tike ka wala hali kuma kele ite islamé finiela ite kaso ala kira ko islamé ma ayaw labe chugo kisi nema bay ay tamashia do ke akadoki islamé wallahi chrétien be na islamé be na itu do ngabo yona bay cheo ka fini no to muso ka fini ta ko flatala ala kile do ne fo ayaw sutwa ni chrétien be kana muso sutwa le me kana est-ce que islamé ko kuma bola hay ibado directi ni islamé muso de ngabi ni chrétien de be na islamé de be na itu do ngabo yona chrétien denka abima yahudia denka abima tomara kafsa ni islam denka te bo jeme ko kana ko fo ko fe be islam de unchela
mais almami ka blondala wallahi nti munu do ni ma foi so jiena ni ala so fembe bibo anti mo jieni ni chie de sia ai to anga hine anyira la doni anga jine nkota la ala be tan kelen ni nga iya mun ka jine ni e mun kai foi ai to anga balo ala anga balo dine yang asa dine ni balo la dine ni balo kumbila ni balo la ifai ni masaki fato ifa be sakito ni balo la ibai ni masaki bato iba be sakito ni balo la idenu ye sabe na ubonyona Allah ni balo la iche ne ba sabe na ubonyona ni balo la kamau ye flanka fokora kuntala fo barka bani do ba fu ko e ko ka jam mbalo le ndu ye koy ni ko min do mbo dima baraka nye do ni balo la fuye e ma balo mo do mako ay balo islamé ni balo la islamé e balo kunyena faqad faza fawzan adima e kayna perdi te gagné mina ay ta baraka islamé anga nindi alama e kana seka dugube tubi e kana seka quartier tubi e kana seka jamana tubi e jija ka sojula e jija deuna e jija ka mamola ni beika blonda fo abeje e itafua ni ntafua ni atafua blonda beke pass okore muye beki ka dulaje mata beti se alama nya almami denye hey almami ka somo on flow ka dala nte po jebe ko ka tan kono fo kofe ay almami de o taw se alama de ay ba mi ke alaw de ba se alama ni ba da me bi se alama ala ke ko te ka Fatima tu Zahra ka da Congo Zahra Ali ay wili au ka alabato nsika fenda o malahara o maminke na ko fefe jiena ala ka de meni fa de muso e kisi ne ma bai aba fo Zahra Ali ay wula ka shujo neti sika foi da o malahara ma bara minke Malia mini jama ne shirifu de ne kueshi de ne almami modede mami tene do ne abomso de mo ti mashallah maboy ni liste alamade ye bamuke dambete wallahi dambete yate ay to nga barake alay ay to anyere may yere di ma be se kaminki yere fuit se kaki alama ma kitabu oyo Qur'ani wakati sira fitri be kabu bato darsi fasi wala mala ayo teseka kituni abe joani kita kitabu ya munyambe kuma nchoka neka kitabu ya Qur'ani ega kitabu ya Qur'ani ebe mundu akono ide la ka kala ide la ka dailea halika aya kelen kala sogoma ala doni ba do ko ni mo kle sabake ma Qur'an kala ki datka alala datka ndala kayina ngoni ci ande ngama saba ango tabu ala go na fo kala kitabu ya muye mali musobe na fo meleka e ko telephone ni yo fo yo mi na ya susu iku ibe samba bi wolon vlake ibe ka jigi jane me mi wono de ubi jigi yo mi ki boy be ta nene kana ibe jabi di hey sati ko yi ama be foko fujunu soa parce que be kashi ki nina ba ki lana do shi ki bisha kono ki noni ki ke komi to takaki ki nyoye o bela sati balote baloko ma irete ibala de dron ko de ato sati klonge mama nga klonge kala na chi na te glantu atekla mane musobe mi do telephone na anto do alaka kitabu kono ambe mi do Facebook la jomba do Qur'an na ambe mi do YouTube la jomba do Qur'an na ambe mi do chela dia la ambo do Qur'an na wala be na ngini ngalike kika kitabu yemi ajabi te mane musobo la ngato fana jabi nyini ana madeki kamili kiamala kabla habena tajo samba biduru dedo nyine ngali gele umbala
ananina ki katu ka miri aljanna la ana dumo ngasi kan jija ka nyiri ka do akono iki jija ka miri ka sira tasumanye ka te kuila ki farete sako ambe do ke chigorbaye ala ka hinala ala ka yafatama ala ka jigiyonye ala ka nyatanta ko atara ka munto ala ka barka dola ala ka barka do dula musokɔrɔba nunu an b'a ɲini ala fɛ u bɔli filiya la ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ si ye ala k'a kɛ kɛnɛya ye ala k'a kɛ ala dɔn ye ala k'a kɛ limaniya ye ala k'a kɛ sutura ye kuran tigɛra ala ka sababu ɲumanw kan ye ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma ala ka